Kaya guys, supbit lang sa kalam. Yay ka, fish on na po guys. Saka ni. Okay, lo. Uy. Size? Oh. Sugma mo hitsik, kuda na sa tali ni, unsam ni. Ops, ato ipadaplin. Kuda na pod. Lusod. Tuwa na pod guys. Ang lusod. Kaya guys, supbit lang sa kalam. Ya guys, pang tulo. Ups.